zeb na. No yog txhawv zeb ob nyob hauv peb npawg Phav Xais no na yom. Peb lub no yog txhawv zeb ob nyob rau sab Laj Xem Nas Qhub tom no na yom. Tshuav ib lub txhawv zeb peb tseem nyob sab puag tid thiab yom. No peb pais rau tim lub txhawv zeb peb kuj yog ze na, kuj tsis deb. Tuaj rau txhawv zeb ob no los kuj tsis deb, ib yam nkaus xwb na yom. Ces peb yuav nce ua ke mus saud na. Peb mus saib txhawv zeb na, ntawm no yog txhawv zeb ob, hnub no kuv tus hlub wb tuaj pais saib tiaj txhawv zeb na. Lawv nrog wb sib caum mus, peb mus saib txhawv zeb ua ke na. Ub, nce toj kawg. Tsis mas txog txog siav tias. Yog tias nyob rau txawv teb chaws ces lawv ua zoo heev na, tab sis mas nyob rau peb teb chaws Nplog no ces tej nom tswv los kuj tsis muaj thawj ntxaus ua thiab yom, ces lawv kuj tsis tau ua zoo thiab yom. Tab sis mas kuj hnov lawv tham me ntsis tias lawv muab cov txhawv zeb no xam pas thas tas rau Suav na yom. Tsis paub tias tom ntej no seb Suav puas tuaj kho li cas na yom. Muaj ntoo thiab lawv luaj dub lug li no na, txhawv zeb nyob saum ntej saud xwb. Ub, nce toj kawg sab sab thiab. Tshav kub zoo heev txog kuv txhiaj kawg. Ua ntas ntua saum no tuaj ntshe luag tej cav xav li cas thiab. Hnub no sij hawm zoo tuaj ua si na. Hnub no wb pais tshaj los ces wb los ncaj ces wb tuaj ua si na, thiaj coj nej sawv daws peb los saib txhawv zeb na. Twb yuav txog, txhawv zeb nyob ntawm no xwb. Nce nce toj sab sab. Txog lauj, wb mus tshaj los xwb tshav kub kub tsis yuav dej thiab, nqhis dej kawg tuaj txog saum no. Ua yog ob peb lub txhawv zeb nyob ntawm no, ces muaj tshuav ib qho nyob sab tid thiab. Txhawv zeb os cov phooj ywg. Lub no kuj yog muaj txhawv zeb tsis ntau heev na yom. Lub no ces kuj tsuas yog muaj ib koog li no, ces muaj ib koog nyob sab tid thiab. Yog qhov no nws ua ob lub roob ces ua lub dawm no ces nws muaj ib koog sab tid ib koog sab tid no. Lub no muaj cov txhawv zeb loj no, lub no cov haim zeb no, cov haim pob zeb no na yom, nws loj dua na yom. Ho lub nyob puag sab tid mas nws muaj thiab tab sis nws muaj cov haim me dua cov no na yom. Lub puag tid mas nws muaj cov me dua, nws tsis muaj cov loj ntau no, ho lub no mas nws muaj cov loj ntau yom. Muaj ob peb lub nyob tom no thiab. Muaj poj kaj lug sab. Cov tawg li no los kuj muaj. Tej lub zoo li no tsis paub tias thaum ub yog lub hau khwb saum no pob, yog li cas na yom, kuv tsis paub thiab yom. Ces kuj yog lub no ces kuj yog nyob kiag rau saum laj roob no ces kuj yog tuaj ncig ua si los kho siab kawg li na. Kho siab, yuav tau hais yog kwv txhiaj nej no, kwv txhiaj tsav tias ces nyooj thiaj twm quaj quaj. Koj puas txawj, txawj ces hais os. Los kuv thaij koj hais thiab. Koj hais mas, koj hais ib pliag mus txog puag tim, mus zaum niam laus lawv cov qub chaw mam li hais. Los koj hais. Koj hais, coj nej tuaj, coj nej tuaj saib rhawv zeb lawm ntawm no, cov hais him ntawm no loj loj. Cov rhawv zeb ntawm no loj loj, nws tsis me ib yam li, nws tsis me ib yam li rhawv zeb ib pub tod yom. Puas yog? Kuv twb tsis tau mus txog thiab, kuv lam nyob hauv xeem Khoom no xwb tab sis kuv tsis tau mus pom na. Rau qhov tias cov tod tsis loj npaum no, cov tod tsis loj npaum no. Kuv yeej nyob ze ntawm lub rhawv zeb ob no thiab lub rhawv zeb peb xwb ces kuv yeej yog tuaj ntawm lub rhawv zeb ob no thiab lub rhawv zeb peb na. Lub rhawv zeb peb ces nyob puag tid, puag tid tab sis mas nyob qhov no tsis pom. Lawv ib pliag mus sab tid mus saib mas nyob tim cov sab tid saib thiaj pom na yom. Ho nyob qhov no saib ces tsis pom na yom. Rau qhov tias qhov no ces nws muaj ntoo loj no ntim tag lawm, tau ob peb saum no ces yog cov thuv no loj tag lawm ces kuj ntim tag thiab. Ho thaum ub mas cov thuv no me me xwb yom, tab sis tau muaj kaum tawm xyoo no ces cov thuv no kuj loj tag na yom. Ces tuaj txog tej no mas kho siab kawg, xav hais tej nyuag kwv txhiaj nco qub kuv roj hais thaum ub tuaj ua si tej nyuag rhawv zeb no thiab na yom. Thaum ub nej coj hluas nkauj tuaj ua si tuaj ua dab tsi tej no puas yog? Yeej coj tuaj niag niag zaum puav saum tej no thiab no. Yog, peb tsis muaj ib tug coj tuaj tej no li as, zoo nkaus li ntawd na. Yog, mas tsa dag ua si hauv no xwb na, xav li cas coj nej tuaj saib rhawv zeb li no zoo nkauj kawg na. Yog ob tsob ntoo no ces nws muaj peb tsob phaj khaum na. Nws muaj ib tsob no, ib tsob tom ntej tod, tsob no, tsob tom ntej tod, tsob tom no, tsob loj tshaj. Tsob nyob ntawm no thiab. Kaus hais na yom, kaus hais na yom. Cov phaj khaum no mas nplog ntov tsis tau na yom, nplog caiv na, ho peb Hmoob mas peb Hmoob tsis caiv, peb Hmoob thiaj ntov tau na. Rhawv zeb loj kawg. Ob lub no loj tshaj plaws yom. Lub no ces loj tshaj plaws na. Koj nyob koj kuv sim yees koj nrab duab. Los koj sim nyob ntawm koj, koj sawv ntawm koj es kuv yees koj nrab duab. Kuv siab 1 mev 50 na, es kuv txij qhov no xwb na. Lub no ntshe siab 2 mev tawm na, lub rhawv zeb no na. Loj kawg nkaus lub no na. Tig tuaj tom no. Yog lub pw pw ntawm no mas loj tshaj puas yog? Thaum ub peb tuaj txiv laus Tooj Kub nkawd thaij thaij duab ntawm lub no ne. Lub no ces muaj cov rhawv zeb loj loj xwb na, lub no. Lub no loj tshaj. Muaj yoov sab cuam. Muaj peb tsob ntoo vaj khaum. Lub no loj thiab lub no siab ntev kawg nkaus na, lub no na. Lub ntawd kuv tus hlub nce nce no loj loj ntev ntev vau ua yom. 3 mev. Lub no muaj 3 mev nkaus na, muab hais na. Tej zaum tseem tshaj 3 mev, 3 mev tawm li na lub no na. Kuj tsis paub tias thaum ub ntuj tsis teb raug cov rhawv zeb no yog vim li cas ho muaj yom. Kuj tsis paub tias cov neeg es cov rhawv zeb no los txawb tej no ho yog cov neeg loj npaum li cas na yom. Ua li peb kawm ntawv lawv pheej qhuab qhuab thiab lawv pheej li hnub no lawv pheej ua nam, li cas pheej ua nam es cov neeg loj loj na yom, tej zaum cov ntawd mas thiaj ev tau cov no na yom. Zoo nkauj kawg, ntawm no ces muaj cov rhawv zeb li no ha. Cov vau no los yeej yog tib co loj loj nkaus na. Lub no los yeej loj kawg nkaus thiab na. Lub no yuav zoo muaj, lub no thaj tsam 2 mev 5 2 mev 7 na lub no. Lub no los yeej loj kawg nkaus. Tsob no ces tsob faj khaum na. Ua cas ho muaj ib lub nyob kiag ntawm luag tsob faj khaum no thiab? Qhov no mas thaum ub mas lawv yeej, raws li yus khoob khuab mas lawv yeej coj los txawb ua ntej rau tej no na, ces tsob faj khaum no nws mam tuaj tom qab xwb na. Rau qhov tias tsob faj khaum no nws tuaj tsis ntev. Ntshe faj khaum tuaj nws tawg xwb ib sab twb nyob tod ne. Peb tuaj ntawd tsob faj khaum no tseem me me xwb na yom, tab sis mas tau ntev ntev 10 tawm xyoo rov qab los tom no ces kuj yog tsob khaum no loj kawg na yom. Xyoo 2007 2008, yog 2009 no ces tsob faj khaum no tseem me me xwb na yom. Tsis tau loj npaum no tab sis poob los xyoo 2024 no ces kuj yog loj kawg nkaus yom. No na ces neeg yeej tuaj thoob thiaj tas li na, cov rhawv zeb no na yom. Leej twg, yuav tuaj ncaj tej lub sij hawm tsis muaj neeg tuaj na yom. Leej twg nyob txawv teb chaws los yog hais tias nyob cov phooj ywg nyob kev deb, leej twg xav los ncig ua si nyob rau ntawm peb zos no los saib cov rhawv zeb loj loj no ces yog hais tias tsis paub no ces nug wb na, nug wb, wb mam li qhia kev los yog mam coj tuaj. Wb coj nej mus saib cov sab tiag. Hauv no yog lub dawm na yom, ces nws muaj rau ob lub sab roob na yom, ces coj nej mus saib cov sab roob tim no na yom. Koj pais tsis yog kev ua, txoj kev pais tod lawm. Peb xyoo no cov ntoo no loj tag na yom, kuj yog tuaj ua si tej no kuj yog laj siab kawg lawm, tsis zoo li thaum ub cov ntoo no me koj tuaj es thav yog kub kub na yom. Thaum ub coj hluas nkauj tuaj tsis muaj kaus kwv sib sib khawm tej no tshav kub kub puas yog? Ev ua. Hais li koj mas xav txawv kawg na. No peb hu ua txiv mam coos na yom, txiv mam coos me aiv na. Tsis paub tias xyov lus Hmoob hu li cas na yom, ces peb tsis paub na ces peb hu raws Nplog xwb no, peb hu txiv mam coos li Nplog. Koj twb nqhis dej ne, dej ib re me noj mas. Cov no xes li xes cov no, cov no ces haj yam nqhis dej na. Tus kom tsis yuav dej puag tim kev tuaj, xav tias ntshe lawv lub hab nrad tsam qhib no. Muaj cov nyob ntawm kev no tib si os. Yom, lub no tawg os. No tawg. Txoj kev tsheb no ces tuaj qhov no tshab plaws rau lub zos Nplog sab nraud tab sis mas tam sim no lawv muaj ob lub lav cov chaw zeb no lawm ces lawv tsis pub mus txoj kev no na yom. Tsis pub mus txoj kev no lawm, muab txoj kev no kaw lawm. Coj nej pais rau cov saum na, cov saum mas na, suav suav yaj. Saum no ces tsis muaj ntoo na, saum no yog hav nyom hav pom khab xwb na. Hav kub mus li no na, koj tuaj ncaj tej lub sij hawm tshav kub kub ces tshav kub li no na. Ib lub nyob tom no thiab. Muaj cov taug kev nyob hauv no tej no thiab na. Ub, tshav kub kawg. Tshav kub kub, hnub no mas zoo yees duab kawg, tiam sis mas hnub no mas tshav ntuj thiab, thiaj li ntsuab xiab xwb na. Tsib lub yom. Twb yog ob peb xyoo no cov ntoo no loj na, tuaj txhim tau cov ntoo no nkaum ntoo na yom. Xyoo 2007, 2008 peb twb tuaj heev na yom, mas cov ntoo no me me aiv xwb na yom. Cov ntoo no tseem me aiv luaj ib yam li cov nyob nram tej nrad xwb na. Nres tiag tso. Pais tom ntej mas nres yom. Wb twb saib sab tid tag ces coj nej los saib sab tim no na.